Дорооболоруҥ, телевизоры көрөөччүлэр. Бэс ыйын 17-18 күннэригэр Бүлүү куоратыгар Саха сирэ тэриллибитэ 100 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейыгар аналлаах Бүлүү уокуругар физкультурно-спорт сэбиэтэ тэриллибитэ 95 сыллаах юбилейыгар аналлаах уонна Бүлүү улууһун чулуу дьонноругар аналлаах бу үрүҥ тунаһыахха Бүлүү Боотур ыытылынна. Ону эһиэхэ көрдөрүөхпүт, билиһиннэриэхпит. Күрэхтэһиибит икки күн ытылынна, бэс ыйын 17 18 күннэригэр барыта холбоон 18 боотур кытынна. Бүлүүбүт улууһун араас нэһилиэктэриттэн, Бүлүү куоратыттан, ол иһигэр түөрт Саха спордун маастара, биир Российскай Федерация спордун маастара, спорт маастарыгар кандидаттар, уоннаттан күүстээх эдэр кэскиллээх спортсменнарбыт кытыннылар уонна дьону сэргэни үөртүлэр, кыайдылар, хоттулар. Күрэхтэһиибит бастакы күн Олимп стадиоҥҥа ыытылынна. Маннаттан көрөөччүлэр икки сылы быһа күрэхтэһиини көрбөккөлөр, ахтанна кэлэн көрдүлэр-иһиттилэр дуоһуйдулар уонна бэйэлэрин уолаттарыгар ыарыйдылар. Стадиоҥҥа мустубут дьоннор бу бастакы күҥҥэ, иккис күҥҥэ Хомустаахха олус сэргээн көрдүлэр уолаттары. Икки сыл быһа бу күрэхтэһиилэрбит, тэрээһиннэрбит ыытыллыбаккалар ахтыбыттара көстөр. Оннуттан төһө да хойуккаллы буоллар, күрэхтэһиини олох сэргээн көрдүлэр, уолаттарга олох күүс-көмө буоллулар. Бу эһигинигитигэр Хакыр спордун маастара тоҕонньутугар Күндүл Карбаканов ыстанна. Кини Бүлүү куоратыгар бу стадиоҥҥа, бу спортивнай школаҕа отох оонньуутугар тренеринэн үлэлиир уонна Чурапчытааҕы физкультурный институкка үөрэнэр. Вот бу уолбут результата үчүгэй. Бу кини көрдөрүүтэ бу күрэхтэһии түмүгүнэн Карбаканов Күндүл уопсайа 31 метрэ 38 сантиметры ыстаммыта хаамай муҥутуур үчүгэй көрдөрүүтэ. Так, Иһигиннигитигэр так, Дмитрий Петров ыстанна иһигиннигитигэр ити кини балаҕана Дьокуускай куоракка үлэлиир таһааҕыр ыччата Уйбаан Бүлүүскэ кубогар былырыын 2025 сыллаахха отборщика кыайан турар. Вот. Бу күтүөт ыстанна, ол курдук бу Атаакап диэн Илбэҥэттэн ыччат кэлэн кытынна. Эрхан Атаакап бэйэтэ Топпоттон төрүттээх. Уонна бу Атаакап Эрхан Илбэҥэттэн кэлэн кыттан Илбэҥэ дьиһэн көмүскээтэ, достойно. Бу уол дэгиттэр талаанааҕын көрдөрдө. Эһигинигитигэр бу Александр Алексеев Бүлүү куората билигин кыһыл сыырга үлэлиир хамныыр баһаарынай чааска. Кини атах оонньуутугар сүүрүнэн уонна единоборствонан дьарыктаммыта. Күрэхтэспитэ. Вот, уол үчүгэйдик ыстанна. Так, бу уолбут оттон бэркэ ыстанан баран бу бастакы попыткаҕа ити ыстанан атаҕын травмалаан ааспыта. Вот. Онуттан хомойуох иһин бу попытка гыныттан дальше күрэхтэһииттэн кыттыбакка туран хаалла. Ата Степан Алексей Александр Алексеев дэгиттэр талааннаах ыччат буоларын билэбит, кыайыгы дьулуурдааҕын билэбит. Бу Бүлүү Боотурга куруук кыттааччы. Так, Артем Сипсев. Артем Сипсев Бүлүү куората, Дьокуускай куораттан кэлэн кытта сылдьар Дьокуускай куоракка бар билигин. Вот. Кини Моногубарияҕа бу кэлиҥҥи кэмҥэ үчүгэйдик кыттан эрэр. Вот. Уонна бэйэтэ то сүүрүүнэн саҕалаабытын өйдүүбүт. Үһүс нүмердээх спортивнай школаҕа эрчиллибитэ. Кини результата 29 метрэ 25 сантиметр. Артем Сипсен Бүлүү. Бу Анастас Яковлев Илбэҥэ. Кини Илбэҥэттэн илдьэр. Мастардыгынан күүскэ дьарыгырар этэ бу уол. Вот хапсаҕайдаһан да көрөр. Онуттан бу Атакап Эркааны кытта Илбэҥэттэн кэлэн дьэ Илбэҥэ дьиэ көмүскээн да киирсэн дьылар Вот бу Анастас бэркэ сынна. Зачет биэрдэ. Инни гынан Эркан так Анастас Яковлев көрдөрүүтэ. 25 метрэ 77 сантиметр буолла. Та бу Анатолий Семенов ыстанар Бүлүү куората бэйэтэ үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх, Бүлүүтээҕи педколлеһы бүтэрбитэ уонна маннаттан Бүлүүгэ күтүөт. Бу манна кыттаран биһиги бу саҥа көрдүбү күрэхтэһиилэргэ онуттан бэйэтэ педколледжка үөрэнэ сылдьаран педколледж тиһэн көмүскээн, үөһэ Бүлүү тиһэн көмүскээн кыайыылар хотуулара билбит уол. Инньэ гынан эһэннигитигэр Анатолий Семенов бириэмэтэ так результата 27 метрэ 79. Эһигинигитигэр бу Василий Сергин ыстанаара турар тыыппа. Бу 2010 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран уол кыттыбыта. Сразу кыттыбыта. Тыымпы тоҕус чиэн көмүскэн уонна сразу армияҕа барбыта. Кыайыгы дьуурдаан көрдөрбүтэ. 27 97 ыстанна. Билигин Дьокуускайга үөрэнэр Уйбаан Прокопьевич Белорусскайга Боотур кулуупка эрчиллэр. Эһигинигитигэр бу Святослав Семенов ыстанна. Кини олох дьойду ыстанар. Билэргэ курдук кубогын бука буол кыттыбыта. Вот Чиника командатыгар уонна Чиникалар эрэллээхтик бастаабыттара. Финалга тахсыбыттара. Вот. Үчүгэйдик ыстанна. Так, Эйгиннигитигэр бу таҕыста Аян Никифоров Манчаары оонньууларын кыттыылааҕа. Вот Хотугу Монуоруйаҕа эрчиллэр. Вот тренерэ Василий Григорий Егорович бэйэтэ бу уол Бүлүүтээҕи Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка үөрэнэр. Артем Сивцев Айаал бэркэ барда. Кини тааҕар дьиэ көмүскүүр. Вот. Бу көрүҥҥэ кини сэттис миэстэни ылта. Вот. Онтон бу иһинигитигэр Чочу уола ыстанна. Эһигиннигитигэр Инникити Ефремов бу уол молодец, санаата күстээх, вот. Бэйэтин боруобаланна. 24 57. Онтон дьэ бу басыы күлэттэн төрүттээх билигин Бүлүү куоратыгар олорор Баһарны Тяскулин хамныыр Эдуард Атаманов ыстанна бу хотугу мунугу күүскэ дьарыгырар. Вот, мунугуборияларга элбэхтик кыттыбыта араас күрэхтэһиилэргэ. Уонна түшөй көрдөрүүлэрдээх уол быһыытынан биэрэбит, билэбит. 26 5 сантиметр. Онтон дьэ бу Владимир Улусов диэн Чилигэттэн сылдьар уол Дьубугуска куоракка үөрэнэр. Вот. Бу уол уҥуоҕунаттан барыларыттан кыра уонна лүһдээх кытыгырас олох бэйэтин кыатарын көрдөттө караманны кытта күрэхтэһиигэ уонна дьэ көрөн кэбиһин уол хайда курдук ыстаммытын чиникэлэр биэс буолан хомуллан кэллилэр. Бу 31 метрэ 39 сантиметры ыстанна. Уонна пока тан үчүгэй көрдөрүү. Вот. Күндүл Карабаканова кытта олох табис тэҥнэһэллэр почти. Спорт мастера тоҕонньутугар. Оттон бу медиа Чинигаттан Прокопий Николаев мастардыһытыгар олох күүстээх кыахтаах уол 9 метрэ 71 сантиметр оттон бу эмиэ мастардаһааччы уол мастардыһынан утумнаахтык дьарыктанар республика чемпионаттарын турнирдарын кыайыылааҕа призера Всеволод Протопопов Баһылай Манчаары бирииһигэр былыр 2015 сыллаахха Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ төрдүс буол миэстэ буолан хаалта. Бэрт кыра тиийбэтэҕэ дьэ табыллыбатаҕа. Онтон быйылгы дьылга эмиэ элбэх күрэхтэһиигэ кытынна. Вот илиҥэр кубогар, көмүс маска уонна үчүгэй результаттардаах тренердэрэ буолаттар, чиникэлэр Сахата спорт спордун маастара вот Власий Федорович Семенов буолар. Сүүрбэҕис 74 буолла. Сева Протопопов результата. Дьэ бу Михаил Николаев көрөн кэбиһин эмиэ чинэкэ киниэттэн бу бииргэ төрөөбүт Прокопий Николаев бу иннинэ ыстаммыта. Так, чиникэлэр общая биэс боотур буолан киирсэ сылдьаллар үчүгэйдик тэринэн киирбиттэр. Команда Ньакытаанах оо попыткалаан кэбистэ бастыгытын. Бу Российская Федерация пауэрлифтинг көрүҥэр спордун маастара герой Николай Савич Степанов аатынан Бүлүү куоратын үһүс нүмердээх орто оскуолатын физкультураҕа учуутала Сергей Протопопов ыстанан эрэр. Бу силовой көрүҥнэринэн күүскэ дьарыгырар, олох тимиргэ күүскэ хачайданар. 26 метрэ 4 сантиметр диэтилэр. Атах оонньуутугар 31 метрэ 4,5 сантиметрынан бастакы миэстэни ылла Владимир Уллосов бу көрүҥҥэ. Онтон киниттэн 7 сантиметрынан хаалан спорт маастара Күндүл Карбаканов 31 метрэ 38 сантиметртан иккис миэстэ буолла. Онтон үһүс бочуоттаах миэстэни ылла Прокопий Николаев. Чинигэттэн кини результата 30 метрэ 5 сантиметр. Бүлүү Баатырга так бастакыбын холонон дьабын диэххэ. Яһын кыра бит ханаатым. Противниктар бар улахан баалар. Такиси үчүгэй. Уруккаттан дьарыктанабын, бэйэм мас тардыһынан дьарыктанабын. Боотур клубка дьарыктанабын Иван Прокопьевич Белолюбскайга. Дэриэбинэтээҕи тренерим Влас Федорович Семенов. Бастакы күннээх күрэхтэһиибит иккис көрүҥэ сыарҕаны соһуу диэн, ол аата бу Соболь массыынаны соһон 30 метрэҕэ бириэмэҕэ онно бу барыта бу көрүҥҥэ тоҥу киһи кытынна. Онно Баһылай Сергин бу көрүҥҥэ үһүс миэстэ буолбута. Кини бириэмэтэ 30 метрэҕэ бу илпитэ сүүрбэ күндэ сүүрбэ сэттэ уота буолта. Вот. Онон үчүгэй көрдөрүү. Бу уол молодец олох. Кыайыга дьулуурдааҕын көрдөртө. Вот иннигинэн 20 күндэ 27 иһэтинэн үһүс миэстэ буолта. Билигин дьэ бу иккис миэстэҕэ тахсыбыт бастакы күүлэттэн төрүттээх бастакы күүлэт ыччата билигин Бүлүү куоратыгар үлүү хамныы сылдьар Эдуард Атаманов кини бу бириэмэтэ сүүрбэ сөкүндэ 11 дэһээтэй. Көрөн кэбиһиҥ дуу, Эдуард Атамановы дьэ хадьата курдук кыайыга дьулуурдааҕын көрдөрдө уонна дьэ финишка үчүгэйдик кэллэ. Молодец. Онтон бу Эдуард Атамановка этэҕэрдилээн биэриэхэ, онтон бу дьэ таҕыста Бу көрүҥҥэ бастаабыт Кыадамда түһэн көмүскэ сылдьар Герой Николай Саввич Степанов аатынан орто оскуола физкультураҕа учуутала Сергей Протопопов бэлэмнэнэр. Кини эппитим курдук пауэрлифтиҥҥа Российскай Федерация спордун маастара. Бу Саха сирин Дальний Восток хас да допуо чемпиона буолар. Дьэ Сергей Протопопов көрөн кэбиһи хадьаттаа курдук бу сүүрэн барар олох. Сүүрэн барда олох. Дьэ уонна Сергей Протопопов манна бириэмэтэ 18 секунда 9 дэһээтэй уонна дьэ бастаата тупсарда онтон кини үс төгүл үскэ 16 миэстэ буолан хаалбыта. Бастакы күннээх күрэхтэһиибит үһүс көрүҥэ мас тардыһыы ыытылла турар. Манна бу көрөн кэбиһин Михаил Николаев бу бастакы түһүмэххэ холкотук ылла Сергей Протопопова уонна көрөн кэбиһин бу итэҕэтилээхтик кыайда уонна бу Сергей Протопопов кыайда. Так эһинигитигэр бу чочуччата негатив кытта Кыһыл муннуктан Дмитрий Петров тааһаҕар оттон бу күрэхтэһиигэ олох күүскэ бэлэмнэммитэ. Вот. Кини эрдэ Уйбаан Прокопьевич Белилюбскай бирииһигэр ытыллыбыт, кубогын ытыллыбыт күрэхтэһиилэргэ Бурушнайга Дыгын оонньуулара кыттар иһин күрэхтэһиилэргэ кыттыбыта. Эрчиллии баар буола. Дмитрий Петров уонна Монголияҕа сахалыы Монголияҕа Баһылай Манчаары спартакиадатыгар былырыын 25 сыллаахха Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ Бүлүү улууһун дьиэн чиэстээхтик көмүскээн турар. Эһинигитигэр көрөн көһөн бу атах оонньуутугар бастаабыт Владимир Орлосов таҕыста. Көрөн көбүһүн. Вот. Дьэ кини эми атах оонньуутугар спорт маастара Күндүл Кармакановы кытта олорор. Күндүл Кармакановыттан бу Хэттээх Дмитрийна кыайан турар. Вот, бу Владимир Орлосов. Дьэ көрөн көһөн дьэ хадата курдук стартаата эрдэ уонна көрөҕөн барытын көрөр контроллуур. Уонна дьэ уол көрөҕөн уҥуоҕа сабдыалаан охсон кыайыныста уонна икки улахсааны кыайыныста Чиника Боотура Владимир Орлосов. Дьэ молодец уол. Молодец уол. Так, Оппа! Бу мас тардыһыытынан күүстээхтик дьарыктанар олох күүстээхтик дьарыктанар. Оскуолаҕа үөрэнэн дьэрэн оскуола оҕолоругар республика чемпиона призеры буолар. Билигин Дьокуускайга СУБУга үөрэнэр. Всеволод Фролов уонна икки улахсаанан кыайан истэ Сева Протопопов Чинэкэччата үчүгэйдик кыайда олоҕураллаахтык итэҕэтиилээх кыайыы. Оттон бу эһиги нигдиэр кыайда хотта эмиэттэн бэйэтин туһатыгар сөптөөх үчүгэн ылла. Михаил Николаев олох балаһыанньатын олох көрдөрүнэ турар, олох тупсара турар. Хас биирдии көрүҥ уонна көрөҕөп бу күүстээх многоборец Тааһарта Дмитрий Петровы кытта киирсэ сылдьарын көрөҕүт уонна иккини улахсаанан кыайан истэ Сенегаттан Михаил Николаев тан Ченегэлэри өйүүр бөлөх олох күүскэ оҥостон кэлбит Ченегэлэр олох ону отон сүрдээҕин сүрдүк дьоннорун өйүүллэрин уланаллар уолаттар. Опа! Кэрэ кэһэҥтэн бу кыһыл мундуктан Сергей Протопопов Владимир Лосов кытта киирсэн олорон көрөҕүт. Владимир Лосов оттон бу биннигэлэргэ бу инники көрсүһүүлэргэ лаппа чугдик киирсибитэ. Алды болородок кыайыга кыайыга дьулурдаан көрдөрөр уол. Вот. Иккиэн улахсаанан итэҕэтиилээх кыайан Саха так Российской Федерация спордун маастара паралимпиадка Сергей Протопопов Бүлүү куората. Так икки ченики уола киирдэ. Кыһыл мултан Сева Протопопов, кини утары эмиэ чинигэттэн Михаил Николаев. Иккиэн дьэ кыахтаах уолаттар, тэҥ уолаттар. Вот. Иккиэн улах ытсаастыылар. Дьэ, так, Михаил Николаевка бастакы сэрэти бэриллэр. О, дьэ, хаамай интэриэһинэй көрүҥ бу буолбута диэххэ сөп. Опа! Дьэ. Михаил Николаев ахсааны бэйэтин туһатыгар пока там биир нуга оҥордо. Вот. Сүрдээх тыҥаһанаах бириэмэ. Бу икки лидердэр. Бу көрүҥҥэ икки лидер олороллор. Вот. Ол курдук Сева Протопопов даҕаны, Михаил Николаев даҕаны олох үчүгэйдик иһэллэр бу мас тардыһыытыгар. Дьэ бу финал диэххэ. Вот. Бу уол тартан биир кыайбыттарыттан бу көрүҥҥэ чемпионнуур буолла. Ол курдук так итэҕэтиилээх кыайыыны ситистэ Михаил Николаев. Онуттан бу уолаттар иккиэн доҕордуулар арастыылар. Вот иккиэн Читики уолаттара иккиэн оскуолаҕа бииргэ үөрэммиттэрэ. Дьокуускайга билигин эмиэ үөрэнэллэр. Вот куруук Бүлүү чиэһин, Чиэнигэ чиэһин көмүскүүллэр. Уонна чиэстээхтик көмүскүүллэр, үөрдэллэр, кыайан-хотон дьоннорун-сэргэлэрин. Так, Сергей Протопопов дьэ бу мас тардыһыытыгар кини бу спорка күрэхтэһиилэрэ көрүҥнэргэ күрэхтэһиилэрин бу мас тардыһыытынан саҕалаабыта. Вот. Уонна үчүгэй көрдөрүүлэрдээх. Вот. Ол курдук Бүлүү улууһа 2009 сыллаахха Манчаарба спартакиадатыгар хамаанданын үһүс буоларыгар, ону кытта Федерация кубогар мастардыһыга хамаанданан үһүс буоларыгар, Чурапчыга 2009 сыллаахха хамаанданан Бүлүү улууһа мастардыһыгар үһүс буоларыгар улахан сүрдээх наадалаах үчүгэй очукулары биэрбитэ. Вот. Дьэ, так, дьэр Сергей Протопопов олох маһа үчүгэйдик ыбылы тутта. Дмитрий Петров бу мас тардыһыытыгар олох күстээхтик биир күстээх эмиэ мадьыны быһыытынан биһи билэбит. Тон Дьокуускайга олох тохтобул үчүгэйдик эрчиллэр. Боотур кулуупка Уйбаан Прокопьевич Белиловскай салалтатынан кини оттон былырыын олох үчүгэйдик кыттыбытын биһи билэбит. Вот Бурушнайдырга оттон бастакы түһүмэххэ ылбатаҕын билэбит. Онтон дьэ икки сыл Бурушнайга Уйбаан Белиловскай кубогар күрэхтэһиигэ кини ылан турар, кыайан турар, бастаан турар. Вот, путевкалаах. Дьэ, Сергей Протопопов атаакалыыр, атаакалыыр. Уоннаттан олох киниттэн тягаҕа диэн сүрдээх кыах бөҕө буоллаҕа дии. Уонна икки нулахсаанынан кыайан истэ Сергей Протопопов кыадаҥда чиэһин көмүскээтэ. Дойдута билигин Бүлүү куоратыгар үлэлиир хамныыр. Дьоннор сэргэ дьон сэргэ оттон олох үөрэн-көтөн кэлэн манна күрэхтэһиини көрө олороллор. Вот икки сыл уһатты күрэхтэһии буолбакка суохтаанна кэлэн үрүлүр күлүлэр дьөһүрдээх. Тон уолаттарга тэҥҥэ ыалдьаллар көрөөччүлэр. Ол курдук уолаттары өйүүллэр, сөбүлүүллэр, уолаттан турука ыалдьаллар. Дьэ, Всеволод Протопопов Сергей Протопоповтан көрөҕүт ахсааны бастакы түмэххэ бэйэтин туһугар биир нугу оҥордо. Всеволод Протопопов мас тардыһыытыгар быйылгы улахан турнирдары биир чемпионаттары биир да күрэхтэһиини көтүппүтүн өйдөөбөппүт. Ол курдук мас тардыһыытынан утумнаахтык дьарыктанарын биһи билэбит. Так, тренерэ Валаший Федорович Семенов. Так, Баһылай Маччаара спартакиадатын икки төгүллээх иккис призеры буолар. Саха спортун чемпионата мас тардыһыытыгар чемпиона уонна иккис призеры буолар. Вот. Дьэ, дьэ, мас тардыһыытыгар бастакы миэстэни ылла эрэллээхтик Михаил Николаев Чинэкэ, иккис миэстэни ылла Михаил Николаев биир дойдулааҕа Чинэкэттэн Всеволод Протопопов уонна үһүс миэстэни ылла Кыытаҥтаттан Сергей Протопопов. Үчүгэйдик киристэ уол. Так, бастакы күҥҥэ Бу төрдүс көрүҥмүт буолар. Уолаттар 17 буолан бу 400 метрга стадиону эргийэллэр. Сүүрүк кыыһы сырсыы маннаттан ол сүрдэ Валентина Данилова вот, кини республика чемпионката уонна призерката буолан Дальний Востокка Дубуга баран эмиэ сүүрэн эмиэ бастаан призердаан турар. Оо сүүрэ турда. Тон көрдөхпүтүнэ уолаттар силэллэр олоҕураах курдук 100 метр ыраах турда тэйиччи. Вот ону ону бу эккирэттилэр уолаттар. Да бу көрөктиигэ олох начаас уолаттар сүүрэн тибиэн тиийэллэр. Ол курдук көрөн көһөн бу Данилова Валентина олох кэллэ. Кэнниттэн дьэ уолаттарбыт сытсан иһэллэр. Иннигинэн бу күрэхтэһиигэ инники кэллэ. Бүлүү куоратыттан бу сүүрэн иһэр Артем Сивцев киирдэ. Артем Сивцев инники биэтэккэ кэллэ. Иккис киирдэ Тааһаҕартан Айаал Никифоров. Үһүс киирдэ Илбэҥэттэн Олох сүүрдэ Анастас Яковлев уонна төрдүс миэстэни ылла Прокопий Николаев Чинэкэ. Бэһис миэстэни ылла бу сүүрүүгэ Баһылай Николаев, Василий Сергин, Тыымпы. Иннигинэн бу Бастакы күннээх күрэхтэһиибит түмүктэннэ. Инньэ гынан бастакы миэстэни 23 очукуолаах Михаил Николаев Чинэкэ бастаан иһэр. Иккис миэстэни 23 очукуолаах Бүлүүттэн Күндү Карбаканов иккис иһэр. Так, ону кытта үһүс миэстэни ылан иһэр Тааһаҕартан 24 очукуолаах Дмитрий Петров. Ыһыах буолбаха бу хаҥа буолла. Бэлэммит бэлэмим хо. А так, там бары үчүгэйдик кытынныбыт. Самый ыарырҕаппытым, маска ыарырҕаттым. Эһиил, онтон эһиил бэлэмнэнэн, кисиэм диэн уже эрэллээхпит. Күрэхтэһиибит иккис күнэ Хомустаах культурнай этнографическай кииҥҥэ ыытыллыбыта. Оннуттан бу уолаттарбыт бастакы көрүҥнэрэ саҕалааһыннара тутум эргиир. Манна табы көрөҕүт эһигиннигитигэр Чиника ыччата Николаев барда. Михаил Николаев Бэркэр эргиэр олох. Чиникэлэр бу биэс буоланнар олох иккис күҥҥэ иккен бэһиэн таҕыстылар. Вот, оннуттан бары кыайыга дьулурдаахтара биир команда буолан кишелери көрдүүлэр гынан баран бу чиникэлэр утары бэйэлэрин көрсүһэлэригэр олох бу спортивный күрэхтэһиилэргэ көрүҥнэргэ олох дьиҥнээх олох соперничество көстөр. Онтон бу, конечно, помост таһыгар, көбүөр таһыгар олох доҕордуулар, атастыылар. Вот, истик сыһаннара көстөр бэйэбэлэрин, сүрдээҕин бэйэбэлэрин өйөһөллөр. Вот. Ол да буолларыттан эдэр ыччаттар кыайыахтарын хотуохтарын баҕараллар. Отуттар гидде пока. Бастакы миэстэҕэ 500 тыһыынча холкуобай. Иккис миэстэҕэ 200 тыһыынча, үһүс миэстэҕэ 100 тыһыынча, вот, төрдүс миэстэҕэ чордун тыһыынча, бэһис миэстэҕэ 30 тыһыынча уонна көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ диэн эмиэ үһүбэ тыһыынча баар. Хас биирдии көрүҥҥэ бастаабыттарга анал сыаналаах бириистэр турдулар бу күрэхтэһиигэ. Ок, чордун эргийдэ уол. Чордун эргийдэ уол барда. Дьэ, олох 2 мүнүүтэ иһигэр дьэ эргийэллэр бу. Дьэ, кытаат, кытаат диэн көрөөччүлэр олох өйүүллэр. Вот, күүскэ өйүүллэр. Так, 10 секунда хаалла. О, мохсоҕол. Так. Кыра кэбиһик уол үчүгэйдик оҥордо. Икки мүнүүтүгэр биоһун оҥордо. Кыра кэбиһик. Так, уоннаттан бу күрэхтэһиигэ спонсордарынан буоллулар. Бу улахан күрэхтэһиигэ Охотник на Ярославского маҕаһыын, вот, салайааччы Дарбасов Афанасий Пантелеймонович, вот, ону кытта Бүлүүтээҕи Алмаз эргиэн баан Алмаз эргиэн баан Бүлүүтээҕи отделениета салайааччы Раева Северина Юрьевна манна мен улахан бирииһи туруорда. Ону кытта Игорь Охот маҕаһыын Дьокуускай куоракка биһиги биир дойдулаахпыт Николаев Артур Афанасьевич биир тонна бензини күрүчү туттарда. Ону кытта Бүлүү куоратын физкультурного спорка управлениета салайааччы Степан Семенович Федоров хас биирдии Бүлүү куоратыттан кыттааччы спортсменнарга биэстэ тыһыынчаны туттарда сертификаты. Ону кытта анал биристери туруордулар Дьокуускай куорат мэрэ Евгений Григорьев уонна биһиги биир дойдулаахпыт Дьокуускай куоракка эмиэ мэрияҕа үлэлии хамныы сылдьар Ян Попов туруордулар. Биристер улахаттар вот хас биирдии кыайыылаахха көмүс мэдээллэр, вот, призердарга үрүҥ көмүс бронза мэдээллэр, грамоталар, бастаабыттарга улахан анал бириистэр уонна Алроса компания генеральный спонсор буолбутунан биһи биллэриэххэ наада. Олох үчүгэйдик өйөөтүлэр, күрэхтэһиилэри барытын бу үрүҥ тона ыһыахха. Вот, онон уолаттарбыт үөрдүлэр, көттүлэр. Дьон сэргэ даҕа биһирээтэ бириистэр улаханнарыттан Чордун алта буолла уол. Чорда сэттэ. Дмитрий Петров. Дьэ. Опа! 1-1. О, Михаил Николаевич кайда дии. Дьэрэ иннигинэн Дмитрий Петров Бюханикыта оҥордо. Оттон иккис миэстэҕэ пока иһэр Михаил Николаев кини Бюхан оҥордо. Бу Артем Сипсеп таҕыста. Вот. Тутум эргииргэ бу уол Олох үчүгэй дьарыктаах. Вот. Уол бэлэмнэнэн көрөр. Оскуолаҕа үөрэнэн дьааран бу спорт араас көрүҥнэригэр барытыгар кыттар буолбутун биһи билэбит. Вот. Сүүрүүгэ Иван Иванович Иванов диэн Уус Алдантан төрүттээх тренер кэлэн үһүс нүмердээх спортивнай школаҕа сүүрүүгэ манна олох ыччат бөҕөнү олох эрчийэн оҕону ыччата таһаарда. Билигин да сүүрүһэн дьаллар ыччаттар Саха сиригэр, ДВПО-ҕа, Россияҕа даҕаны баран кытталлар, кэккэ улахан ситиһиилээхтэр. Олортон бу биирдэстэрэ бу эргиһэллэр тутум эргииргэ Артем Сипсев Бүлүү куората буолар. Вот. Уопсайынан бу күрэхтэһиигэ биһиги спонсордаабыт спонсордабытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Ол курдук Афанасий Пантелеймонович Дарбасовка охотник на Ярославском маҕаһыын салайааччытыгар кини 5 тыһыынчалаах сертификаттары туруорда. Онтон бу көрүннэргэ бастаабыттарга, уоталар бириистэргэ ананан туруордулар. Вот уолаттар махталлара улахан. Биһиги эмиэ өтө күүскэ махтанабыт спонсордарбытыгар. Ону кытта охотник маҕаһыын баар, Егер маҕаһыын Дьокуускай куоракка. Ол эмиэ охот маҕаһыын күүскэ спонсордаата сертификаттарынан булт ка аналлаах табаардырыларга. Биир дойдулаахпыт Артур Афанасьевич Николаев Капак спортинга биир күүстээх Россия, Европа, Азия спортсмены буолар. Кини билигин Краснодарга олорор. Үлэлиир хамныыр уонна бу Бүлүү куоратыгар бу кэлэн ааһан иһэрэн эмиэ бэйэтин онон бирииһин биир тонна ГСМ картатын туттарда. Вот уолаттарга, онтон бу уолаттар маны ыланнар үөрдүлэр көттүлэр. Ону кытта Северина Юрьевна Раева Бүлүү куоратын Бүлүү улууһугун Алмаз Эргиэнми баан салайааччыта ПВХ туруорда двух меска. Вот улаханнык үөрдүлэр уолаттар. Ону кытта бу Дере уолбут бу күрэхтэһиигэ тутум эргииргэ бочуоттаах үһүс миэстэ буолла. Төрдүс миэстэ бу көрүҥҥэ Святослав Семенов Чиника буолла уонна бэһис миэстэни ылла спорт маастара Бүлүү куоратыттан Күндүл Карбаганов. Икки күннээх күрэхтэһиибит иккис күнүгэр спортивнай түһүлгэҕэ Хомустаах кииҥҥэ хапсаҕайдаһан тустуу саҕаланна. Алтыс көрүҥмүт. Бу көрөҕөт кыһыл муҥтан Артем Сивцев киссээдирин уонна Сергей Протопопов манна манна Артем Сивцев пока баһалаан көһөлөөн иһэр. Вот, ок, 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 Артем Сивцев эмиэ көрөҕөт атахтаата. Оп, оп, оп. Дьэ, уолаттар олох бу быһарылаах көрүҥ буоллаҕа дии. Маннаттан эрдэ тураҥаалар, олох эрдэ быраллааҥалар, уопсай түмүккэ таххарга сүрдээх ыарахан. Ол иһинтэн уолаттар кыайыы эрэ туһугар күн көрсө сылдьалларын көрөҕүт. Көрөргө курдук спортивнай түһүлгэ олохтобус толору. Вот бу балтараа тыһыынча олорор киһи трибуна толору, өссө бу аллара ходуһаҕа олорон көрүллэр төгүрүччү. Вот мөккөр буолуо диэн үс өттүттэн видеокамера уһулар. Протест үстэҕинэ мэккиһи буоллаҕына камераларынан көрөммүт сразу быһаарабыт. Бу судьяҕа сылдьар Советский Союз спордун маастара көҥүл тустууга, Саха спордун маастара хапсаҕай дьаһан тустууга Сергей Слепцов вот судьялыы сылдьар. 2 мүнүүтэ хаалла. Тустуу бүтэрэ. Уолаттар уопсайтан 4 мүнүүтэ тусталлар. Быраабыла быһыытынан иккитэ хотторбут киһи туоруур. Оттон бу күрэхтэһии түмүгүнэн пока эмиэ күүстээх лидердэр ахсааннара киирэн иһэр уолаттар бу күөн көрсө сылдьалларын көрөҕүт. Вот балтараа мүнүүтэ хаалла. Сергей Протопопов кыайан иһэр. Сергей Протопопов икки нуулга кыайан иһэр сэрэтиннэн. Окумуран хапсаҕай халбас харата олох Сөкүндүһүгэр олох ыраас буолан хаалан сөп. Вот. Киһи олох бу күөх окко киһи халтарыйан хаалан сөп буоллаҕа. Утта балаһыанньа быратыгар Вот. Бу 2009 сылтан туттуллар бу спортивный түһүлгэ буолар. Бу урут киин түһүлгэтэ. Манна эһибилерге курдук 2009 сыллаахха Баһылай Мачаар спартакиадатыгар оо дьэ көрөн кэбиһин дьэ кыайыыны этистэ Артем Сипсев бу түһүлгэҕэ мастардыһыт ыытыллыбыта маннаттан Россия чемпионаты ыытыллыбыта ол күүстээхтэр кэлэннэр манна Россия араас муннуктартан кэлэннэр манна Кокляев, Калибачук, Сидорычев, Юрий Протопопов, Анатолий Баишев, Евгений Сипсев, вот, Владимир Шарин уонна да атын да ааттаах суоллаах күүстээх мадьыналар кэлэннэр манна бу түһүлгэҕэ помостурбутугар манна кыттан турардаахтар. Дьон-сэргэ сүрдээҕин сөбүлээбитэ. Вот. Мастардыһыыта бу быйылгы дьылга 2021 юбилейдаах сылга Туймаада хочотугар абсолютно чемпионат ыытылынна уонна аан дойду чемпионата ыытылынна. Маннаттан бу аан дойдуга мас тардыһыыта олох күүскэ сайдан эрэрэ көһүннэ. Вот. Эһиҥнигитигэр бу көрөҕүт Прокопий Николаев бу кэннинэ сылдьар. Күөх муннук онтон бу утары киниэхэ кыһыл шымтуктаах кыһыл муннуктан тыымпыттан Василий Сергин Дьокуускайга үөрэнэр. Бу Василий Сергин многоборьеннан 2013 сыллаахха Бүлүү Боотурга оскуола бүтэрэн кыттарын тан саҕалаабыта. Вот, уонна хапсаҕайдаһар бу уол. Вот. Аны туран бу Дьокуускайга үөрэнэн дьон уолбут игровой көрүҥнэринэн күүскэ дьарыгырар буолла. Мини-футболунан күүскэ дьарыгырар уонна волейболга күүстээх хамаанданы туруоран бу Дуоҕа Боотур диэн түмсүү чэрчитинэн ыытыллар спорт араас көрүҥнэригэр куртиигэ волейболга куртиитигэр тыымпы командатын хомуйан күүскэ киирсэн бириистээх миэстэлэргэ киирбитин өйдүүбүт уонна бу Бүлүү улууһун комплекснай спартакиадатыгар волейболга эмиэ Бүлүүгэ киирэн тыымпы командатын туруоран күүстээх утарсыыны көрдөрөн биир күүстээх ахсаан биир оо күүстээх команда быһыытынан биллэн бараллар. Дьэ көрөн кэбиһин бэркэ тардан эрийэн кыайыны тистэ Баһылай Сергин тыымпы былырыын Кампаҕа кэлэн учууталлаабытын өйдүүбүт, практикатыгар кэлэн үлэлээбитэ-хамнаабыта. Билигин Дьокуускайга үөрэнэ сылдьар. Так, икки спорт маастара таҕыстылар. Ол курдук Күндүл Карбаканов кыһыл муннуктан атах оонньуутугар спорт маастара. Вот, бу алта көрүҥнүүбүгүнэн пока лидердээн иһэр уол. Кини утары таҕыста Аял Никифоров. Тааҕар. Кыайыны истэ Саха спордун маастара атах оонньуутугар Күндүл Карбаканов. Вот, уонна бу эдэр ыччат бу многоборьеҕа эмиэ бу күрэхтэһии ыытар. Онно бу уол Бүлүү командатын чиэһин көмүскээн многоборьеҕа республиканскай күрэхтэһиигэ многоборьеҕа Бүлүү командата үһүс миэстэ буоларыгар атаҕа оонньуутугар даҕаны атын көрүҥнэргэ даҕаны сүрдээх улахан наадалаах очколору биэрэн турар. Так, так, бу Бу киирдилэр эмиэ баһылай сиэргэ сылдьар утары көхсүртүктээх онтон күнү утары таҕыста Артем Сипсев Артем Сипсев бу хапсаҕайдан тустууга иккис күҥҥэ үрдээҕин арыллах туста сылдьар ол көрө быһырыга эмиэ көрдө кыайда бу бу уол олох чаҕылхайдык кыайда бу бу көсүү тухары кыайан иһэр вот онон бу күрэхтэһиигэ биир күчтээх заявканы биэрэ сылдьар. Эрэ доҕор, бу көрүҥҥэ, бу Бүлүү Боотурга биристээх миэстэһин кистиргэ бу суоттана сылдьар уолаттар киирдилэр. Ол курдук Михаил Николаев киирдэ. Кыһыл муннуктан Кини олох үчүгэйдик иһэр. Михаил Николаев үс төгүл үскэ ахсыс миэстэ буолбута, сыарҕа соһутугар бэһис миэстэ буолбута, сүүрүк кыыһы сырсыга тохсус миэстэ буолбута, мас тардыһыыга бастаабыта эрэллээхтик, тутум эргииргэ Иккис миэстэ буолбута, онон олох стабильнай көрдөрүүлээх. Оттон утарылаһааччыта Күндүл Карбаканов үс төгүл үскэ иккис миэстэ буолта, сыарҕа соһуутугар сэттис миэстэ, сүүрүк кыыһы сырсыыга ахсыс миэстэ, мас тардыыга алтыс миэстэ уонна тутум эргииргэ бэһис миэстэ буолбута. Инньэ гынан бу уолаттар алта көрүҥ түмүгүнэн инники иһэр уолаттар буолаллар. Онуттан билигин дьэ оннор отчуттаналлар биристээн миэстэ киирэргэ. Вот. Тон бу Михаил Николаев, Прокопий Николаев, Владимир Орлосов, Сева Протопопов, вот, Владимир Орлосов, чиникалар бу Дьокуускайга үөрэнэр эрчиллэр уолаттар, чиника ыччаттара, вот, мас тардыһытыгар особенно мас тардыһытыгар бу биэс уол олох күскэ дьарыгырар. Онтон ти Владимир Олосов атах оонньуутугар оскуола иһэн бу Бүлүүгэ киирэн оскуола оҕолоругар кыайан-хотон барарын биһирдүүбүт. Онтон бу Дьокуускайга тиийэн күүскэ биллибит. Вот. Көрөҕөт бу күрэхтэһиигэ уон аҕыс боотургутта киирсэн олох чаҕыйбакка хаамайлардыра уонна уҥуоҕунан көрөҕөт хаамайтан кыралара. Ол да буоллар кыайыыга дьулуурдаан көрдөрөн олох үчүгэй көрдөрөр көрдөрөдөр Владимир Орлосов. Инньэ гынан Орлосов буоллаҕына бу күрэхтэһиигэ бастакы буолта үс төгүл үскэ сыарҕа суотугар 15 сүүрүк кыыһы сырсыга 11 мас тардыыга бэһис буолта. Тутум эргиргэ 11 дьэрэ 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 күндүл кырбакаана батактаата гынан баран көрөн кэбиһиҥ дьэ утары албаһан орон умса тутан дьэ көрөҕүн бүдүрүтэн киһити кыайда хотто Михаил Николаев уонна бэйэтигэр дьэ дээх улахан наадалаах очукуону сурунна бэйэтигэр дьэ күүрдээх айапканы биэрдэ результата олох тупсар тупсан иһэр. Вот. Дьэ, Күндүл Карбаканов билигин олох хомунуун наада. Вот. Это кини опыттаах спортсмен. Вот. Билигин Чурапчытааҕы физкультура институкка бу кыраактан үөрэнэ сылдьар. Вот. Уонна оттон Бүлүүтээҕи Баһылай Гаврильевич Румянцев аатынан спортивнай школаҕа атах оонньуутугар тренердиир. Эдэр тренер. Вот. Республика чемпионаттарыгар атах оонньуутугар, республика кубогар атах оонньуутугар куруук Бүлүү улууһун чээн көмүскүүр. Уонна Бүлүү улууһун командата атах оонньуутугар кини кыттыылаах биир үчүгэй көрдөрүүлээх лидер улууһунан биһиги билэбит бу кэккэ сылларга. Вот. Дьэ, эһиги бу таҥаста көрөн кэбиһиҥ. Ока, Прокопий Николаев көрөҥ күөх муннук хадьата курдук киирдэ киирэ тата калаан дьэ соһутта. Бу Сергей Протопопова. Сергей Протопоповта көрөҥ халыҥ. О, кыахтаах олох. Бу кыһы сотуктаах дьэр кыадагда ыччата. Бүлүү куоратыгар үлэлиир хамныыр үһүс нүөмэрдээх Бүлүү куоратын оскуолатыгар учуталлыыр. Вот. Уонна бу биһиги улуу киһибит Советский Союз геройа Николай Савич Степанов быйыл 100 сааһын туолла. Вот. Кини аатынан орто оскуолаҕа учуталлыыр, биир бастыҥ учуутал буолар. Уонна Российская Федерация по рептинга спорду маастара буолар. Так, Сергей Продобов кыайда уонна дальше тустар буолла. Так, оттон Прокопий Николаев бу көрүҥҥэ хапсаҕайга бэһис миэстэ буолан хаалла. Дьэ, эһигиннигитигэр та бу күрэхтэһиигэ Артем Сипсев утарааччыларын барытын утары көрсүүгэ түөртэ кыайда. Түөрт куруктагар түөртэ кыайан, бараларын кыайан, бу хаалбыт дьону бараларын кыайан бу хапсаҕайдаһан тустууга бастаата. Оттон бу эһигиннигитигэр оттон бу бу хотторбуттар киирсэ сылдьаллар. Түөрт хотторбут киһи хаалла. Улаата иккис, үһүс, төрдүс миэстэни быһаарыыга билигин киирсилэр хааллылар. Вот, онуттан бу очукуонигин суоттаан буолуха, буоттааҕын буолуға качествоны. Онуттан бу билигин киирэ сылдьаллар көрөн кэһин бу. Михаил Николаев кыһыл муннук чинэгэ бу көрүҥҥэ пока лидердээн иһэр. Вот, көрүҥ түмүгүнэн онтон дьэ бу Баһылай Сергин бу үс төгүл үскэ 12 буолан хаалта, сыарҕасы хотугур үһүс буолбута, сүүрүк кыһы сырсыгы бэһис буолта, мас тардыһыытыгар тохсус буолан хаалбыта, тутум эргииргэ онус миэстэ буолбута. Билигин дьэ бу бастакы миэстэни бу хапсаҕайга уже Артем Сивцев буолан олорор. Онтон иккис, үһүс, төрдүс миэстэни буоларга иһин дьэ бу быһаарылаах киһилэр буола туралларын көрөҕүт. Так, тыыппыттан элбэх хапсаҕайдьыт иитиллэн таҕыста. Ол курдук бу Азия оҕолорун хапсаҕайдыы тустууга Саха сирин хамаатын көмүскээн бу кэлиҥҥи тылы күрэхтэһиигэ, бүтэһиги тылы күрэхтэһиигэ Сергей Каратаев буолбута. Вот хапсаҕайдаһан тустууга кинилэр буолан турардаах. Уонна бу Василий Александрович Иннокентьев бу Баһылай Гаврильевич Румянцев аатынан спортивнай школа тустууга тренерэ хапсаҕайга, тыымпыга күүскэ үчүгэйдик үлэлиир хамныы таһааралаахтык. Сылын аайы бу тыымпыга Бүлүүлэртэн аан бастакы Саха спордун мастер хапсаҕайдаан тустууга вот быыбар Алексеевич Быкылыров кэлиһигэр сылын аайы күрэхтэһии ыытыллар. Вот оннуттан сыл аайы саҥатта саҥа ааттар аттанан иһэллэр. Вот саҥа аттар таххан иһэллэр. Вот онтон дьыкканаттананнар. Онтон бу Тыыппы нэһилиэгэр оттон ырыаны, тойугу, үлэни-хамнаһы, спорду олох өрө туталлар. Вот биир активнай позициялаах мебель улууһугар нэһилиэк буолар. Вот быйылгы бу убайды бырааттыы Быыбар Алексеевич Быкылыров, Степан Алексеевич Быкылыров аатынан спортивный зал бар. Вот арочнай. Онно күрэхтэһии бөҕө сыл аайы ыытыллар. Дьэ, оппана көрөн кэбиһик дьэ. Быһаарылаах кисигэ бу Михаил Николаев бэйэтигэр улахан наадалаах очукуону сурунна. Оттон бу күрэхтэһии түмүгүнэн бу ахсаан очкуоҕунан баһылы сиэргин хапсаҕай тустууга иккис күҥҥэ 12 киһи хаалан кисиип буоллаҕына уон киһиттэн бу күрэхтэһиигэ Василий Сергин төрдүс миэстэ буолан хаалла. Билигин оттон иккис миэстэни былдьаһыы буолла. Ол курдук кыһыл муннуктан Сергей Протопопов таҕыста. Бу кинини утары таҕыста. Бу эҥин утары күөх муннуктан Михаил Николаев таҕыста. Чинигэ. Тута бу Михаил Николаев күөх муннук бэйэтэ эмиэ тыыппытын туруктаах, аҕата тыыппы буолар. Вот. Онтон бу эмиэ там орто бүлүүччэтэ. Вот. Чиникаҕа олороллор. Вот. Ийэтэ Чиника. Вот. Онтон бу куруук инники күҥҥэ сылдьар араас көрүҥнэргэ буолбут. Ол уолаттарбыт көрдөххө оттон инники тэҥҥэ түспүт курдуктар. Судьуйа күөххэ биэрдэ. Оттон дьоннор пока мөккүөрдээх балаһыанньа диэн тон этэллэр гынан барантан эмиэ сөп сүрдээх наадалаах пятнастаах моменнар бу. Вот онуттан бу маннык киһилэр син биир баар буолуохтаахтар. Вот улахан бириис турар на кону. Вот онуттан бу уолаттар дьэ манна чуолкайдаһаллар. Так, судьялар бары быһаарыларынан уонна туох түмүккэ суох кыайын истэ күөх муннукта тустар бөҕөс Михаил Николаев. Уонна бу күн иккис миэстэ буолла, Сергей Продобов үһүс миэстэ буолла, төрдүс миэстэ Василий Сергей уонна эрэллээтик бастаата. Бу күрэхтэһиигэ хапсаҕайдан тустууга Бүлүү куоратыттан Артем Сивцев. Национальнай многоборьенан дьарыктанабын. Оскуола эрдэҕиттэн атаак мас тардыһынан дьарыктаммытым. Туох То бүгүҥҥү тэрээһин үрдүк таһымҥа бара турар диэххэ наада. То соперниктар даҕаны мээнэ дьоннор буолбатах, бары күүстээхтэр. Икки күннээх күрэхтэһиибит бүтэһик көрүҥэ Стас көтөгөйтө буолла. Ырааҕа, тааһа көтөҕөн ыраахха диигэ. Бу 110, 107, 110 килэлээх таас буолар. Онон бу Дмитрий Петров тааһаҕар бу тааһа көтөҕүүгэ ырааҕы дьиигэ республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх ыччат буолар. Хаста даҕаны бастаан турар бу көрүҥҥэ. Оннуттан бу уол эрэллээхтик тааһа илдьэн иһэн көрөҕүт. Оттон бу көрүҥҥэ уже бочуоттаах үһүс миэстэни, бэһис миэстэни ылбыта Чинигэттэн Михаил Николаев, төрдүс миэстэни ылта Сергей Протопопов, үһүс миэстэни аҕа миэтэрэни илдьэн Артем Сивцев, иккис миэстэни 116 миэтэрэни илдьэн Күндүл Карбаканов, онтон дьэ бу Дмитрий Петров илдьиһэри көрөҕүт. Дмитрий Петров бу күрэхтэһиигэ бу тааһа көтөҕүүгэ 200 миэтэрэни илдэ, илтэ. Иннигинэн дьэ дьон-сэргэ хайҕабылын ылла. Вот чиэһин бочуотун уоннаттан бу күрэхтэһиигэ уолбут бэлэмнээҕи көрдөрдө. Осинан бу күрэхтэһиигэ хэттэ көрүк түмүгүнэн бастаата. Михаил Николаев, Чинэкэ. Вот. Иккис миэстэни ылла спорт маастара тоҕонньутугар Бүлүү куоратыттан Күндүл Карбаканов. Оттон бэрт кыранан икки секундунан хаалан үһүс миэстэни ылла Тааһаартан Дмитрий Петров уонна Баһыла Сиэргэн Дьокуускай куорат мэрэ Евгений Григорьев уонна биир дойдулаахпыт эмиэ мэрияҕа үлэлии сылдьар Ян Попов анал бириистэрин туруорбуттара. Өрүгүл мото мотоцикл улам наградаланна. Вот. Онтон дьэ бу күрэхтэһиигэ Владимир Орлосов Чинигаттан көрөөччүлэр биһирэбиллэрин аатын ылла уонна 120 сертификат 120 суммалаах сертификатын наградаланна. Хаччыннан биристери Бүлүү улууһун оройуона аҕа баһылык Сергей Николаевич Винокуров туттарда. Онтон бу Бүлүү улууһун спортсменнарын бу маннык тэрээһиннэр буоланнар күүскэ өйөнөрө көһүннэ. Уонна анал бириистэр элбэх спонсордартан туттарылыннылар. Спонсордарбытыгар улахан махталбытын тиэрдибит бу барыларыгар. Бу Бүлүү Боотурбут күрэхтэһиитэ сылтын аайы үүнэ сайда турдун, саҥа ааттар турдуннар, ыччатыбытыгар бараларыгар үтүөнү, кэрэни ситиһиини эрэ баҕарыаххайыҥ, күндү көрөөччүлэр, эпииргэ этэҥҥэ аныгыскы Бүлүү Боотуругар көрсүөххэ диэри. Баһыыбаларыҥ.